Siapa kira-kira yang tidak hadir? Indonesia. Indonesia? Sakit. Apa lagi? Ada. Indonesia. Indonesia ya yang sakit ya? Nah, jadi jaga semua untuk menjaga kesehatannya karena sekarang adalah musim kemarau. Jadi banyak debu, ya banyak debu di luar sana. Jadi kalau keluar dari rumah atau beraktivitas di luar supaya menggunakan masker. Baik. Sebelum kita mulai pelajaran kita akan berdoa terlebih dahulu dipimpin oleh ketua kelas. Pada ketua kelas dipersilakan ke depan. Teman-teman, kita mulai pelajaran saat kita berdoa menjaga badan kita. Jadi kita nanti berdoa. Terima kasih kepada Akhtar yang telah memimpin kita berjalan doa. Silakan dulu. Kita akan menyanyikan lagu Garuda Pancasila. Disilakan kepada Sherin untuk memimpin kita. Yang lainnya silakan berdiri. Semua mengambil ini. Siap, tangan di dada. Materi kita pada pagi hari ini berkaitan dengan robot, ya. Pernahkah kalian menonton film atau mendengarkan lagu yang kalian sukai di smartphone? Pernah? Lagu apa yang saya suka? Dengarkan. Nah, Lesung Pipi. Ya. Kalau mau mendengarkan lagu di smartphone, di aplikasi apa? Hah? Ya. Itu. Berikut. Bagaimana menurut kalian? Apakah smartphone dapat membantu dalam kehidupan sehari-hari? Apakah membantu dalam kehidupan sehari-hari? Membantu. Berikan contohnya seperti apa dia membantu kalian? Hah? Mencari? Ya, mencari referensi materi. Apa lagi? Kalian tahu smartphone? Apa itu? HP. Nah, itulah kegunaan smartphone dalam kehidupan sehari-hari. Nah, bagaimana kabar kalian hari ini? Ada yang sakit ya? Ada. Bagaimana perasaan kalian sekarang? Senang. Nah, kita akan masuk ke dalam materi kita. Namun sebelum kita masuk, kita harus tahu apa tujuan pembelajaran kita pada hari ini. Ya.
Yang pertama adalah setelah kalian belajar, kalian dapat menjelaskan definisi sederhana tentang kecerdasan artifisial atau KA. Kemudian yang kedua adalah kalian bisa membandingkan antara mesin cerdas dan mesin non cerdas. Yang ketiga adalah kalian dapat memberikan contoh penggunaan KA dalam kehidupan sehari-hari. Ini ada satu video tentang kecerdasan artifisial. Mohon disimak ya. Pernah nggak sih kamu punya Google atau ngobrol sama chat di video? Nah, itu semua pakai yang namanya AI atau kecerdasan artifisial. Tapi sebenarnya, gimana sih sekarang kerja itu? AI itu sebenarnya artificial intelligence atau dalam bahasa disebut kecerdasan buatan. Artinya, komputer atau mesin yang bisa berpikir dan belajar seperti manusia. Begitu aja, bikin beneran. Ya bahkan kita ya sudah pintar karena dia dilatih dengan banyak data, dan itu dia belajar mengenali data. Misalnya gini, kamu kasih ribuan foto kucing komputer, lama-lama dia ngerti dan membedakan mana itu kucing, mana itu asli, dan mana itu bukan hewan. Semakin banyak database, semakin terjuda dia lagi. Sekarang AI ini hidup kayak kamu belajar, dilihat, apa, makin ngerti. AI dengan mudah di mana-mana. Itu yang bisa tahu menonton video apa, atau otot dari kamu yang bisa membuat kata hidup yang pasti dan mengerti. Itu semakin baik aja dalam kehidupan sehari-hari. Apalagi buat kamu yang mati sekolah. Tapi AI juga berjalan dengan bijak. Dalam semua tugas diserahkan ke AI, nggak belajar mengakhiri sendiri. AI itu cuma alat bantu bukan mengganti otak kita. Sekarang, kamu udah tahu kan gimana belajar AI? Yuk kita belajar bareng dan teknologi dari sekarang. Jangan lupa subscribe biar kamu inti dan menghadapi masa depan. Tepuk semangat. Dan ding ding ding. Dung dung dung. Dan ding ding ding. Dung dung dung. Semangat. Nah, tadi kalian sudah belajar, sudah menonton tentang video kecerdasan artifisial. Apa yang kalian lihat tadi? Ada yang bisa memberikan komentar? Ada? Siapa? Apa yang kalian lihat dalam poin ini? Apa yang kalian lihat tadi? Tentang apa? Ayo. Tadi, apa yang kalian tonton tadi? Ternyata kecerdasan artifisial. Bagaimana itu kecerdasan artifisial? Bisa membantu tidak? Bisa membantu kalian? Bisa. Bisa membantu dalam apa? Dalam belajar. Nah, namun perlu juga kita gunakan secara apa? Secara bijak. Jangan menyerahkan semua tugas-tugas kalian kepada AI. Tapi ini adalah alat bantu. Jadi membantu kalian untuk mencari referensi untuk belajar. Namun perlu juga disaring, jangan langsung di copy paste. Jadi dilihat dulu mana yang sesuai dengan yang akan kita cari. Jadi gunakan juga dengan bijak. Baik, kita akan masuk ke dalam materi. Apa itu kecerdasan artifisial atau KA? Nah, secara sederhana, KA itu adalah teknologi yang membantu komputer belajar dari pengalaman dan melakukan tugas tanpa selalu perlu diperintah oleh manusia secara langsung. Apa tujuan dari AI? Tujuannya yang pertama adalah membantu manusia menyelesaikan tugas dengan lebih cepat dan akurat. Bagaimana cara kerjanya? Cara kerjanya yaitu menggunakan apa? Menggunakan data dan algoritma untuk membuat keputusan. Jadi data-data itu
menggunakan data atau algoritma kesimpulan untuk membuat suatu keputusan. Kemudian bagaimana kemampuan AI? Nah, dia itu belajar dari pengalaman dan meningkatkan performa atau kinerja. Ya. Karakteristik utama KA yang bisa dilihat di dalam kehidupan sehari-hari, yaitu belajar dari data atau machine learning. Ya. Kedua, mampu beradaptasi dan meningkatkan performanya. Ya, itu tadi. Bekerja berdasarkan algoritma dan model prediktif. Mampu mengenali pola dan membuat keputusan secara otomatis. Nah, perlu diingat bahwa AI itu bukan magic, ya, tapi apa? Dia bekerja berdasarkan apa? Program dan data yang diberikan oleh manusia. Jadi ketika kalian mencari referensi pelajaran, misalnya ada tugas, berarti ketika kalian menulisnya misalnya di ChatGPT atau Gemini, kalian harus memberikan petunjuk atau instruksi yang lengkap. Misalnya saya mau mencari materi tentang apa? Kerangka manusia. Dimasukkan ke ChatGPT. Berikut, tadi mesin cerdas dan mesin non cerdas. Bagaimana itu dinamakan mesin cerdas dan mesin non cerdas? Di sini ada perbedaan. Dari segi aspek cara kerjanya, kalau mesin cerdas itu adalah bisa belajar dari pengalaman dan dia memperbaiki kinerjanya. Dan sesuai dengan pengalaman-pengalaman yang dilaluinya dilakukan, maka dia bisa mengulang kembali. Nah, dia bekerja sendiri, ya, dilihat dari pengalaman-pengalaman yang telah dilakukan. Kemudian mesin non cerdas itu dia hanya bekerja sesuai instruksi yang sudah diprogram. Jadi sesuai dengan petunjuk kita saja. Harus diberikan instruksi baru dia bekerja. Kalau itu non cerdas. Tetapi kalau mesin cerdas dia hanya satu kali diberikan instruksi. Jadi untuk kedua kalinya, ketiga kalinya dia bekerja secara otomatis. Tetapi kalau non cerdas, mesin non cerdas itu dia selalu membutuhkan apa? Perintah baru dia bekerja. Bagaimana adaptasinya? Nah, kalau mesin cerdas itu bisa menyesuaikan diri dengan kondisi baru tanpa perlu diperintah ulang. Kemudian mesin non cerdas tidak bisa menyesuaikan diri, hanya mengikuti pola tetap. Kemudian dalam pengambilan keputusan, mesin cerdas itu bisa mengambil keputusan sendiri berdasarkan data. Jadi dia bisa menyimpulkan data sendiri, menyimpulkan keputusan sendiri dari data yang telah kita berikan. Tetapi kalau non cerdas, dia memerlukan intervensi manusia untuk setiap keputusan. Jadi dia butuh bantuan, butuh perintah dari manusia untuk membuat keputusan. Itu kalau non cerdas. Nah, contohnya mesin cerdas adalah mesin apa itu? Mesin cuci modern. Nah, itu kalau modern itu otomatis. Nah, jadi tidak cuma satu kali dimasukkan pakaian, dimasukkan air, dipencet sekali, itu akan memproses sendirinya, mencuci dengan sendirinya. Ketika dia sudah bersih, dibuang airnya sendiri tanpa instruksi lagi dari manusia. Kemudian dikeringkan lagi otomatis. Nah, nanti selesai tinggal dijemur. Itu namanya mesin cerdas, mesin cuci modern. Tetapi kalau mesin non cerdas seperti mesin cuci biasa. Bagaimana kalau mesin cuci biasa di rumah kalian bagaimana? Bagaimana cara kerjanya? Ada yang bisa jelaskan? Bagaimana cara kerjanya Lesa mesin cuci biasa? Ayo, pernah mencuci? Pernah seperti apa kamu mencuci pakai mesin cuci biasa? Ayo, bagaimana caranya? Colok baru masukkan air, diputar. Ketika
selesai memilas apakah airnya keluar sendiri? Tidak. Perlu apa? Perlu perintah dari manusia. Jadi dibuang airnya, baru airnya untuk membersihkan lagi dimasuk sendiri atau tidak? Tidak dimasukkan. Nah, itulah perbedaan dari mesin cerdas dan mesin non cerdas. Bisa? Bisa ya? Kita akan lihat contoh mesin cerdas dan contoh mesin non cerdas. Kita pakai pulsa ya. Nah, perhatikan ini apa nih? Ini gambar apa? HP. Apakah HP ini termasuk mesin non cerdas atau mesin cerdas? Mesin cerdas. Ayo kita lihat apa betul atau salah. Ya, betul sekali. Nah, tepuk tangan dulu. Oke. Berikut. Ini apa nih? Gambar apa? Apakah CCTV ini termasuk mesin non cerdas atau mesin cerdas? Mesin cerdas. Coba kita cek. Iya, betul. Cerdas. Berikut. Ini gambar apa? Kipas? Kipas angin biasa. Apakah termasuk mesin non cerdas atau mesin cerdas? Non cerdas. Oke, betul sekali. Lanjut. Nah, ini gambar apa ini? Kalkulator. Apakah termasuk mesin non cerdas atau mesin cerdas? Mesin? Mesin? Non cerdas. Kita cek. Nah, betul sekali. Berikut. Ini apa nih? Mesin? Ya. Mesin apa? Pengisap debu. Nah, pengisap debu. Nah, ini termasuk mesin cerdas atau non cerdas? Cerdas. Oke, kita cek. Iya, betul. Lanjut. Nih, apa nih? Remote TV. Apa termasuk mesin non cerdas atau mesin cerdas? Non cerdas. Iya, betul sekali. Lanjut. Ini apa nih? Iya. Isi atau komputer. Apakah ini termasuk mesin non cerdas atau mesin cerdas? Cerdas. Coba kita cek. Iya, betul sekali. Betul. Nah, ini apa ini? TV. Masuk mesin cerdas atau non cerdas? Cerdas. Iya, betul sekali. Ini apa? Vakum cleaner. Apa ini mesin cerdas atau non cerdas? Non cerdas atau cerdas? Non cerdas. Coba cek. Iya, betul sekali. Betul. Ini apa ini? Gambar apa? Mesin ketik manual. Apakah masuk mesin non cerdas atau mesin cerdas? Non cerdas. Iya, betul sekali. Ini apa? Mesin cerdas atau non? Cerdas. Iya. Good. Ini apa? Player. Mesin cerdas atau non cerdas? Non cerdas. Iya. Ini? Bagaimana robot? Cerdas atau non cerdas? Iya. Nah, itulah contoh-contoh dalam kehidupan sehari-hari tentang mesin cerdas dan non cerdas. Ini masih ada satu apa nih? Mesin cuci manual. Kita apa? Cerdas atau non? Oke, selesai ya. Jadi itulah contoh-contoh apa? Mesin cerdas dan non cerdas.
Ada yang mau bertanya tentang materi yang telah kita pelajari? Ada? Ada? Jadi mesin cerdas itu adalah di sini jawabannya tadi kalian sudah sebutkan. Nah ini juga TA di YouTube itu mesin cerdas ya. Google Map, ya Google Map juga. Apa lagi? Kamera di HP, ya. Nah, sekarang kita akan main game. Dengar guys, petunjuknya. Peserta didik diminta berbaris ke belakang. Kemudian semua peserta didik mengambil satu gambar yang sudah disiapkan. Tadi sudah dibagikan. Nanti pengguru menunjuk Queen sebagai kepala ular yang memulai permainan, lalu memilih temannya. Teman selanjutnya dengan cara menebak gambar yang dipegang. Jika jawabannya benar, maka temannya bisa ikut mengulang baris di belakangnya sampai selesai. Jadi kalian ditanya, itu gambar apa dan apa itu termasuk contoh mesin cerdas atau non cerdas. Kalau jawaban kalian benar, berarti kalian mengikuti belakangnya Queen dan seterusnya. Kalau salah, kalian tetap berdiri di tempatnya. Setelah itu nanti, setelah selesai semua, nanti yang salah jawabannya nanti kembali akan ditanya pada saat selesai semua, ya? Paham? Jadi nanti Queen akan keliling. Setelah sudah semua menjawab jawabannya benar semua, kalian nanti mengulang satu-satu tempel di papan tulis sesuai dengan tempatnya ada gambar mesin non cerdas dan mesin cerdas. Ikuti. Ya, betul. Silakan nanti tempel satu-satu di sini di depan. Nah, baru nanti duduk kelompok kembali. Ya, Queen duluan. Queen tempel. Ya. Lepas sudah, lepas isolatifnya. Ya, nanti tinggal ditempel. Taruh di atas dulu, rapi ya. Perhatikan, cerdas. Silakan duduk. Apa? Oke, baik. Ya, jadi kalian sudah bermain snack game dan melihat bahwa ya semuanya sudah mengerti tentang mesin cerdas dan mesin non cerdas. Jadi semua sudah ditempel gambar-gambar di mana tempatnya non cerdas dan mesin cerdas. Sudah benar semua ya. Tepuk salut. Salut, salut. Salut, salut. Wow, hebat. Oke. Nah, sekarang kita akan diskusi kelompok. Nah, diskusi kelompok kalian akan kerjakan SKPD yang akan Pak Guru berikan.
Susun petunjuknya. Kelompok 1 ini 1, kelompok 1, 2, 3, 4, 5. Silakan dikerjakan. Ya, ya ini nanti ini yang kedua pesankan ya. Misalnya ini apa? Bisa cerdas atau tidak cerdas? Ikuti dari atas dari sini. Cari ini intinya ini komputer apa? Oke, caranya mengerjakan yang gambar yang kedua. Perhatikan, perhatikan dulu gambar yang kedua. Ini hubungkan benda dengan jenis spesies yang benar. Misalnya ini gambar apa ini? Ini gambar apa? Dia termasuk cerdas atau non cerdas? Nanti kamu ikuti garisnya. Cari ini mesin cerdas atau non cerdas. Tergantung jawaban kelompok kalian ya. Silakan. Mulai dari sini, ikuti garisnya. Dia kemana dia? Ada yang berbeda? Ya, kelompok 1 apa? Apa lagi? Blender. Blender termasuk mesin cerdas atau non cerdas? Non cerdas. Di sana ada yang berbeda. Apa yang kalian tulis? Ada? Ya. Berpira. Apa berpira? Setrika. Setrika termasuk mesin cerdas atau non cerdas? Non cerdas. Ya. Ada lagi kelompok lain? Ada? Ada yang berbeda? Iya. Jadi itulah contoh-contoh mesin cerdas dan non cerdas. Jadi semua sudah memahami. Berikan aplaus dulu. Untuk LKPD kedua, silakan kelompok 5 ke depan. Nah, silakan. Siapa? Kalau tidak ada kelompok 5, kelompok 1. Nah, silakan kelompok 1. Perhatikan, apa benar jawabannya kelompok 1 atau berbeda dengan jawaban kelompok kalian? Ya, jelaskan itu. Gambar pertama, misalnya itu. Sini. Laptop ya. Kamu ada apa dia? Lihat,
individu. Silakan dilihat soalnya di depan. Nah ini, berikan nanti kalian A, B, C, D, A, B, C, D. Silakan dikerjakan di bukunya masing-masing. Apa nomor 1? Apa definisi sederhana dari kecerdasan artifisial? A. Teknologi yang membuat robot bisa bergerak. Teknologi yang membuat komputer bisa berpikir seperti manusia. Teknologi untuk membuat game. Dan D. Teknologi untuk internet. Silakan dikerjakan. Langsung aja pilih A, B. Betul soalnya ya. Individu. Silakan. Silakan, silakan dikerjakan. Sudah? Sudah? Langsung saja dijawab. Sudah ya? Oke, baik. Jadi, kalian sudah kumpul, silakan dikumpul ya. Oke. Kita sudah belajar tentang mesin cerdas dan non cerdas. Apa itu mesin cerdas? Atau apa itu kecerdasan artifisial? Apa itu kecerdasan artifisial? Apa itu kecerdasan artifisial? Kecerdasan buatan agar mesin bisa berpikir dan belajar. Kemudian, bagaimana mesin cerdas mengambil keputusan? Mengambil keputusan sendiri. Kemudian, mesin non cerdas. Bagaimana itu mesin non cerdas? Dia mengikuti perintah dari manusia. Kecerdasan artifisial banyak juga membantu apa? Membantu dalam kehidupan sehari-hari. Ya. Ya, jadi itulah pelajaran kita pada pagi hari ini. Nanti kalian belajar lagi di rumah, ya, pelajari kembali. Kita akan belajar minggu depan kembali ya. Selamat siang. Siang.